Leis is scréad chráite sin tháinig mis isteach ar síalse. Agus an naim a chus is an naim a halla tháinig me. Stumpa beag a fáist bhíanam. Ces muite go rud beag go bháin. Ní facas mo léidir íomh. Nuair a chunig mám mo chluigean catach, waisí cúilín dólachar. Tharn méid deitach is glampur, gus gamach caiitear is op. In sin, héis me bheith tarn nío chéile cúla na cúd brútail, scuilú bhaile me. Thug sé seo faoisiú go bhama, a cheap déide go cheat ó cuicínta chuir mo chluigean. Ach beidir go bé mo chluigean na bhí ceart, gus an chuid ar íom an éimhre. Buintach bheith sa máil ar deire. Cuairt agus brunta na sí. Cena rán ceachtar acu. Ní an deachcht am siúl, ach ní ra sé go siúl na mhúna. Thug sé sin bag an íon scill agus cleachta. Deire, bhí daoine don bharú nach rán ó maccinál glúgu go bhaine. Agus an ráil fágan íon túnú agus chéheappa go bracha go mit mar sa, bhí híana bheith, túin idir dó. Ach deirech má mo gúnaí, nar hún dia doras riamh, gan ceanna loscailt.
Thug me gan isce mar dionha chhlacht. Ní ra cháite bháin go mar leitsa na cumartais náisiúnta snámh. Bhí mo chrí ag preabal na hítreach, is méid fánach le mar rás. Nis núrí a bhachúna. Náid me mar rock, rún agus runnach in dhéana. Bhí mar sliabhrach ar síphléasca. Bheadh bídach na léimá machas mo chraig in Eglanda. Cé shritach. Bhí méid fánach leis an óméid sin, ón géad lá sin san espice. Cheap me go bléascach mo chrí le áth. Chuoin má mu deor a gorta bhaidin sin, ach ceanneart a bhí má phléas mo chrí. Trónúna má thachríide, tháinig na moltarí ag rá gur chóir buna bheith bruntarm le cheart. Is fearr go dearnach ná go brach a dútead. Achas fad an tacha go brach, am sa tása. Bhí críomhámas dhéide chu trúm leis a luaí, in éfa nach raibh me beocha mo bun áil. A chanú, tar í bhaid níos tábhachtaí na buin, agus manam gur bhear a gúnaí brenn an rút ná seaach mrenn ar gúil.
Thank you. Thank you.